tas los kuv yeej ib txwm xav hais tias yeej yuav muaj ib hnub kuv coj kuv poj niam tuaj saum roob no ua si. Hnub no kuj yog ib hnub zoo tshaj plaws thiab tseem yog hnub uas neeg ntiaj teb muaj kev hlub thiab muaj kev zoo siab. Ces wb yog neeg txom nyem ces wb tsis nrog lawv nyob nruab nroog, tsis nrog lawv nyob theem fuv, wb tuaj nyob toj roob hauv pes saib peb tej liaj tej teb thiab saib tej teb chaws ua noj ua haus ntawm peb Hmoob xwb. Ho lawv cov neeg muaj nyiaj lub sij hawm no lawv mus nram nroog tas, mus noj nqaij txiab nqaij ci, mus ua si ces feem coob ces yog mus nyob koom vias, nyob koom vias thiab caij tsheb taug kev xwb. Cov neeg muaj ces feem coob yog mus nyob koom vias ib pliag ces ko ces thaij thaij ob peb tus duab ces pheej caij tsheb taug kev li ntawd xwb. Mus rau theem fuv, tam sim no peb lub nroog Los Kiab no mas feem coob yog caij tsheb taug kev ntau. Hais txog qhov uas tham mas lawv twb tsis muaj dab tsi tham ntau, kuv tseem tias hnub no yog ib hnub ua si, coj koj wb mus, peb mus tag nrho peb ib tsev neeg, es peb mus ua si, mus ncig, mus ncig mas twb tsis ua tim thaj teb ntawd. Nom Teeb, txhob hem koj, kuv ntshai. Lub tiaj daim lev lawv ua rau ntawd cug mas xwb, ntuj los nag ces teev tau dej, dej tua peb. Qhov no yog ib qho, yog tias wb nyob rau tim tas lawv wb kuj tau ua li ntawd thiab lauj. Yuav ib daim lev xav muaj li plaub tsib mev, ntev muaj li plaub tsib mev, ces wb tuam lev ntawd wb tso ib lub thoob loj ib yam lub nram tsev tag cov no tso nyob rau nram qab ces ntuj los nag ces teev tau dej ces tua teb ces thiaj ib mos. Tsis li nyob puag pem tej ntav toj thiab nyob puag tej no, koj mus nrhiav dej qhov twg los tua teb no, yog thaum ua teb no. Ub, nrad thaum twg koj mam li ev los? Es koj ev thaum twg mam li ev tag thiab mam li ua tag thaj teb no? Tsis muaj li. Qhia koj paub tias xyoo 2000, xyoo li yog xyoo 2017 los yog 16 ntawd, kuv poj niam wb tau ua thaj teb nyob rau, wb tau nyob rau, wb tau ua thaj teb nyob rau tim ko, tim lawv cov ntoo fab fab ko. Wb ua los ntawm lawv thaj teb ntsuab ntsuab ko ncaj nkaus ko nto plaws rau puag saud los rau tom ntej no. Wb cog tag nrho yog li plaub pob noob. Lub sij hawm ntawd wb kev niam txiv kuj muaj kev nyuaj siab ib yam li lub caij no thiab zoo li thaj tsam no thiab sij hawm no wb ob leeg thiab. Wb mas tuaj teb mas yeej tsis tuaj zog li, tsuas yog lub npe tias tuaj xwb yeej tsis xav ua li, vim rau qhov wb lub siab twb tsis nyob lub zos no lawm. Kuj zoo ib yam tam sim no thiab, wb lub siab tsis nyob lub zos no lawm ces wb yeej tsis muaj siab ua. Wb tsuas tuaj ua ua me ntsis me ntsis xwb, ces thaum kawg wb kuj muab luaj tag nrho hlawv tag du lug thaum cog ces wb cog pem hauv los. Ces thaum cog tag wb tuaj ntxiv ces ntxiv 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 tag thiab ces wb pheej zaum ntawm tsob ntoo, tsob ntoo muaj lub pob zeb loj ko, wb pheej zaum ntawm ko, nram tsob ntoo loj no, tsis yog tim nram no, ces wb pheej zaum ntawm lub pob zeb ko, lawv cov ua teb nyob rau nram tej no lawv saib mas lawv txob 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 qhov muag lawv hais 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 kws lub npe tias tuaj teb pheej tuaj zaum saum lub pob zeb xwb ces ntshe nplua nuj los, qoob loo ntshe siav daj vog yuav noj tsis tag. Tab sis wb kuj sau tau me ntsis pob kws thiab, tab sis muab hais txog nws kuj muaj cov khaub pos ntau kawg nkaus, sau pob kws los nws kuj tau me me thiab tab sis mas nyuaj mus sau kawg nkaus. Ces lub sij hawm ntawd ces wb txoj kev xav thiab yeej yog khiav rov pem qub zog xwb xwb li, wb tsis nyob ntawm no. Lawv muab lub tsev pem muag ne. Txawm yog kuv khiav mus ntag, kuv khiav mus, kuv twb mus thoj thoj av tes tag, ntsaig ntsaig tej txhua qhov tes tag huv si, tab sis mas lawv muab lub tsev muag ne. Hmoob twb tuaj muab lauj tag pov tseg thiab twb muab lauj thauj mus ne, ces tsis muaj tsev nyob lawm ces kuv thiaj tias li no xwb ces wb yuav mus dai neej tsa no ces yawg ntshai tsam yawg poob ntsej poob muag ces yawg thiaj li ntiav Nyab Laj ua lub no rau wb nyob ne. Txawm yog li ntawd ua tau lub no ces kuv pheej ua mus ua zog thiab, kuv kev hlub los muab tsis txaus rau nws thiab tsis tas li ntawd twb yog vim nyiaj txiag thiab lawv ntxias nws thiaj li rau siab ntawm kuv ntag. Niam tais no, cov neej tsa ntawd mus ntxias tias kuv muaj tus tshiab thiab kuv pheej mus ua nav loob nav xab dais ces lub neej yuav tsis muaj ib zaug no ces lawv thiaj ntxias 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 nws thiaj li rau siab thiab siab phem rau kuv ntag. Ces tam sim no kuv thiaj li nyob li ntawd tau rau lub xyoo nkaus los txog rau tam sim no ces nws yog ib zaj dab neeg thiab yog ib zaj npau suav rau kuv lawm xwb. Yog li wb twb yuav tau ib tug niam yau ces wb tseem muab tshaj neej tsa thiab. Kuv tus niam yau, nws tsis muaj kev hlub rau kuv. Tsis muaj kev hlub rau koj ua cas? Nws tsis muaj kev hlub rau kuv, txhais tau hais tias wb tsuas yog lub npe xwb, wb tsis yog niam txiv, ces tsis muaj kev sib hwm ces nyob tsis tau ua ke, thiaj li muab nws xa mus lawm xwb. Yog ntawd kuv ne? Yog kuv ne? Koj twb muaj ne. Koj twb muaj thiab. Kuv twb coj koj los nrog kuv nyob ces koj twb muaj tshaj nws. Ua li cas? Kuv yog muaj, muaj ne. Ua, twb tsis yog txhob txwm ne. Twb nyob no ntev ces wb mus ntsia sim qhov. Hais hos. Lawv kuv na. Ua zaum no, tsis yog no na. Tsis yog zaum li cas? Yog ua no na, zaum rau sab no. Zoo na. Zoo tiag na, phem ntag hos. Zoo hos, zoo dua mus nyob koom vim, nyob koom vim poob nyiaj, cov poob peb xij, poob fawm noj su. Nyiaj tas ib lawm. Yog lawm, tab sis nws tsis yog khaws rau cov neeg nplua nuj xwb na. Cov neeg uas ua zog li peb no nyob tsis tau, vim peb no yog neeg ua zog xwb. Yog neeg ua zog xwb ces yuav nyob tsis tau. Thiab nyob rau lub cuab lub yig tseem muaj chaw siv nyiaj ntau heev, ces yuav mus tsis tau. Tsis yog tias yus tsis muaj nyiaj, yus muaj nyiaj los yus twb muab tsis tau nyiaj rau ntawm hnab, ces yeej mus tsis tau li. Roj tsheb los twb tsis muaj, muaj tsheb los cuag li tsis muaj, tsuas pais ko taw xwb ces lam tuaj nyob rau toj roob hauv pes, kuv tauj kuv tsuag li no xwb. Hais dab tsi los tsuas yog yus ob leeg thiaj yog qhov zoo thiab xav tham txog txhua tsav txhua yam lub neej mus yav tom ntej thiaj tsis muaj leej twg cuam tshuam. Yog hais tias yus mus nyob rau tej thaj chaw coob coob, yus kev ua nkauj ua nraug thiab yus kev sib hlub ntawm kev niam txiv los kev nkauj nraug, ces yuav muaj tus ub tus no los cuam tshuam, thiab yus tham dab tsi los yog lawv cov Nyab Laj ces tsis txog txij twg, yog yus cov Hmoob ces lawv hnov, lawv hnov ces lawv yuav muab coj los taug xaiv hais rau tus ub tus no hais tias yus nim sab laj thiab yus nim muaj ib lub siab xav ua ub xav li no. Mas yog li ntawd, wb yog ob tug neeg tsis zoo li luag tej thiab kuv yog ib tug neeg ua zog xwb, ces qhov tseeb kuv yeej ua tau ob peb tus zog thiab kuj muaj ob peb qhov nyiaj thiab mas, tab sis muab tsis laib ces hnub no kuv thiab peb thiaj li tuaj ua si nyob rau saum roob no, thiab tuaj saib rau peb tej thaj chaw uas thaum ub peb thaij thaij movie dhau los no xwb. Qhia rau sawv daws paub hais tias ntawm wb nyob no tsis yog li cas, nws yog ib daim teb ntoo no thiab no kuj yog lub tshav peb thaij movie no, kuv twb thaij zoo li, kuv thaij ob daim lawm no, ob daim nyob rau ntawm thaj chaw wb zaum no. Thaum ub ntawm no mas yog lub hav ntoo loj thiab zoo nkauj heev, tab sis lawv muab ntov tag lawm ces nim no fab kawg nkaus li. Yuav kom do mas yuav tau cov ntoo no loj rov tuaj, cov tswv teb mam li tuaj luaj na, tuaj luaj nws thiaj do na. Mas ntawd hnub no wb thau tsis tau nyiaj ntawm chaw ua zog ces wb thiaj li lam tuaj nyob saum roob no ua si thiab ua kev zoo siab raws li wb ua tau xwb. Txawm sawv daws pom hais tias ua cas thaum twg los wb twb yog nyob toj roob hauv pes kuv nqeeb kuv tsuag, tab sis mas qhov tseeb tiag yog vim wb yog neeg txom nyem thiab yog neeg ua zog xwb na, sawv daws txhob xav cas thiab. Nyob rau lub sij hawm no kuj yog ib hnub uas zoo tshaj plaws thiab, tab sis mas nws tseem muaj qhov ntau ntau yam. Yog hais tias wb mus nyob neej tsa los yog nyob rau tim niam tais no no, wb puas muaj sij hawm yuav ua si li no lawm? Muaj kawg mas tsis muaj cas. Es thaum ntawd yog peb tsawg tus no? Thaum ntawd yog peb tsawg tus no? Peb tsawg tus? Yog wb ob leeg li no xwb thiab los tseem tshuav leej twg thiab no? Tsis muaj leej twg cawm wb mus li, yog yaum los ces lawv yeej mus xwb. Yog tias wb tsis yaum ces tsis muaj leej mus. Kuv lub hom phiaj no loj heev, txawm li cas los kuv yuav ua kom tiav. Pais nyob tim niam lawv ces mus yaum nyob tsev thiab ces tsis pom rau hauv pais si. Thiaj zom zem mas. Yog lawm, qhov no yeej yog lawm, tab sis thaj chaw ua si nws yuav yog nyob rau tej lub roob siab muaj nplej tej ntsuab xiab xws li tej tauj tej nqeeb no, ces cua tuaj laj ntxiag li no thiab nws thiaj li raws li qhov kuv nyiam. Tab sis qhov ntawd nws tseem nyob rau hov deb zog. Tam sim no yuav siv lub sij hawm ntev mam li mus txog. Kuv lub hom phiaj yog kuv tseem muaj txoj sia nyob, kuv yeej tsis cia nws ploj thiab nws dhau mus li, yuav tsum ua kom nws muaj tiag xwb xwb li. Puas yog puas ua tau na? Yog tias tam sim no kuv cov khoom siv no, yog kuv nyob ntawm no kuv ua tsis tau lawm ces cia kuv tawm ntawm no lub zos no mus kuv mam li ua. Yuav tsum ua kom tau xwb xwb li. Ntawm no yog ib thaj chaw zoo khwv nyiaj tab sis nws kuj zoo noj nyiaj tshaj plaws. Khwv lub hlis no ces noj lub hlis saud, khwv hnub no ces noj tag kis lawm xwb. Koj tsis siv ces yuav tuag tiag tiag, siv ces nws tas lawm. Ces qhov tseem ceeb yog kuv yuav ua hauj lwm loj thiab yuav tau cov khoom loj, kuv yuav tsum tau tawm ntawm lub zos no mus, tawm kiag rau peb lub lov kiab no mus. Mus nyob rau yuav tau tawm mus tid thiaj li dim ib, txawm ua zog los yog ob leeg ib huam ua, ces yog Hmoob ntiav xwb ces ob leeg ib huam mus ua, ces kuj pab tau tej kev noj kev haus me me rau ntawm lub cuab yig lawm. Ho tsis tas li ntawd yuav saib xyuas tej qoob tej loo kom zoo, thiab saib xyuas tej tsiaj tej txhu uas lawv pub rau wb ntawd, ces lawv tuaj ces wb muaj tua, thiab tsis tas li ntawd wb tseem muaj qoob muaj loo thiab ces wb thiaj li tsis txom nyem. Wb nyob li ntawd lub sij hawm dhau los ib lub sij hawm ntev wb mam rov qab los. Thaum wb rov qab los ntawm no ces txhua yam wb twb npaj txhij npaj txaus lawm, ces tsuas paub mus yuav lawm xwb. Thaum ntawd txawm nyiaj tes los wb twb npaj txhij npaj txaus thiab ces tsuas paub mus saib thiab mus yuav lawm xwb. Yuav cov khoom loj tseem ceeb siv, yuav ib zaug siv tag nrho ib sim. Ces nyob rau ntawm no txoj kev noj kev haus ua txhua tsav txhua yam, wb thiaj tsis raug ntiav luag thiaj tsis raug mus qev luag ntxiv lawm. Yog tias wb tsis mus li cas? Yog kuv tsis mus, yog tias wb tsis mus tid no, wb tsis tawm mus nrhiav thiab tsis tawm mus ua li ntawd no, Yog wb tsis tawm mus wb pheej nyob ntawm lub zos no ces wb haj yam txom nyem tshaj. Qhov hais tias muaj niam muaj txiv zoo yam li tsis muaj niam tsis muaj txiv, vim hais tias nyias muaj nyias cuab nyias yig tas lawm, ces yus tsis zoo mus thov lawv ntau lawm. Tsam no tsis hais tias li cas, kev noj kev haus xwb lawv twb cais lawm ces txawm tias nphav raug lawv ib yam dab tsi los yeej tsis tau li. Yog hais tias wb tsis tawm ntawm lub zos no mus, wb pheej nyob ces txog caij ua qoob ua loo, qhov ib nyiaj los wb muaj tsis txaus, yuav chiv yuav tshuaj tua, txawm ua teb thiab ua liaj ib huam, yuav tshuaj tua thiab tseem ceeb liaj ces yog roj xwb, yog roj laub huv cov maiv, cov maiv txhuav dej thiab cov maiv uas laij haiv no. Ces nyiaj los wb muaj tsis txaus thiab tej no wb muaj tsis txaus ces yeej yog qev nkaus xwb ces wb yuav txom nyem heev. Thiab thaum ntawd tej zaum ntshe ho tseem muaj kev tshwm sim loj tshaj plaws, lus iab lus daw wb ho tseem hnov ntau tshaj plaws no mus ntxiv los rau ntawm lawv cov ncauj diab ncauj ncua no, tseem yuav hais thiab tseem yuav toog wb ntsej tshaj plaws. Ces lub sij hawm wb haj yam txom nyem tshaj plaws. Vim tias nyob rau lub nroog no, nyob rau lub nroog Los Kiab, theej puv Los Kiab no, txoj kev khwv nyiaj ces nws tsuas tag nrho cov hauj lwm hnyav xwb, koj ua tsis tau. Yog kuv mus lawm ces tseg koj ib leeg nyob, ces haj yam muaj kev iab kev daw tshwm sim. Yog hais tias ob leeg mus tib si, ib qhov koj tseem tsis tau paub lus Nyab Laj, qhov ob ces nws hnyav koj ua tsis tau, ces twb yog qhov kev khuv xim kawg nkaus. Ces txawm li cas los wb yuav nyob tsis tau, wb yuav nyob tsis tau rau lub zos no, wb tsuas yuav nyob tag tus xyoo no lawm xwb, wb nyob tsis tau. Vim rau qhov yog kom yuav tau kuv ob yam khoom loj no ces wb yuav tsum tau. Wb mus khwv tau tid lawm, ces yog tias wb ua tau zoo, ces nws yeej txaus noj txaus haus nyob rau tid lawm ces tej zaum wb rov qab los ntawm no los kuj tau, tab sis mas los ces kuj yuav los ib zaug tid lawm xwb, mus los tsis tau, mus los tsis tau ntau ntau thiab los tsis tau yooj yooj ceem. Wb yuav cia lawv pom wb lub hwj chim thiab wb ob lub peev xwm. Peb ua neej nyob, yus lam tau mus thuam ib tug neeg los yog thuam ib tug hais tias nws ruam thiab nws ua tsis tau dab tsi es nws yug los ces yug los nkim mov nkim zaub xwb, ces cov lus no yeej yog cov lus uas lawv yeej pom tsis tau kiag li. Lawv tsuas paub hais tias tam sim no yus ua tsis tau dab tsi, es yus tsuas noj mov thoob, noj mov tsis muaj nqis, nkim zaub nkim mov nkim dej xwb, nyob los tsuas hnyav av xwb. Tab sis lawv twb pom tsis tau yav tom ntej tias yuav zoo li cas. Vim peb ua neej nyob txoj hmoo ces nws yeej tsis pom li, nws zoo li ib ntug cua xwb. Yog hais tias peb ua neej nyob es pom tau txoj hmoo zoo ib yam li tej daim nplooj no, thiab zoo li cov huab nyob saum ntuj, peb twb pom nyob rau ntawd lawm, ces peb tsuas yog qhov muag pom xwb, peb yuav mus tsis txog ib zaug. Tab sis txoj hmoo nws tsis zoo li cov huab nyob saum ntuj, nws zoo li ib lub roob nyob rau saud. Saib no yus pom tias ub, nyob rau puag saud lawm. Es thaum twg yus mam nqes lub qhuab ha no txog puag nram kwj ha rov qab nce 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 sab toj tid mam tawm saum lub roob ntawd. Tab sis yog peb txoj hmoo thiab peb lub neej peb pom tau nws zoo li lub roob siab saud, ces yeej yuav muaj ib hnub peb mus txog saum lub roob ntawd. Qhov no nws yog peb lub neej thiab peb txoj hmoo, Nyob rau ntawm peb ua neej thiab peb txoj kev cia haiv ntawm poj niam thiab txiv neej, qhov peb sib yuav, txawm yuav muaj li cas kev mob kev nkeeg, txhua tsav txhua yam tshwm sim mus ua cas los ua lub siab ruaj ruaj txeem kom dhau tiv kom dhau, ces peb yuav mus txog saum lub roob siab ntawd. Thaum peb mus txog saud ces tsuas yuav tuaj laj ntxiag, ces thaum peb ib ce peb tej hws nyob rau peb nruab nrog ces tsuas yuav muab tshuab qhuav tag, ntawd yuav ua rau peb thov zoo tshaj plaws thiab nws yuav tsim nyog rau peb heev. Thaum peb tab tom nce pas tau puag nram kwj ha tuaj. Qhov no thiaj yog qhov kuv hais, peb lub neej tsuas pom tias tam sim no wb ua tsis tau dab tsi thiab wb ua tsis tawm ib yam dab tsi ces wb txoj kev noj kev haus ces yuav raug thuam thiab yuav raug hais. Tab sis xij, yog wb tseem muaj txoj sia nyob wb yuav ua kom tau rau lawv pom. Wb ploj li yog sij hawm tsis paub tias yog ntev thiab luv, tej zaum nws kuj yuav muaj qhov li 3 xyoos txog 4 xyoos tej, wb ploj li ntawd. Ces dhau li 3 xyoos thiab 4 xyoos ces wb mam rov qab los. Thaum wb rov qab los ces wb npaj txhij npaj txhua thiab npaj txaus lawm. Wb rov qab los ces txhua tsav txhua yam khoom siv hauv vaj hauv tsev lub cuab yig tsiaj txhu, wb mam li pib ib qho ib qho ob qho mus. Thaum ntawd txhua tsav txhua yam wb npaj txaus tib si lawm thiab wb npaj txhij npaj txaus lawm, ces wb mam li pib, pib li ntawd mus xwb tiag. Pib li ntawd mus ces los txog rau thaum uas yuav tau li ntawd mus ces yus muaj ib qho kev noj kev haus yus mam li caw lawv tuaj noj tuaj haus, yus mam li rov qab ntuas lawv cov rau lawv. Nej xav tias wb yuav tsis muaj hnub no puas yog? Nej xav tias wb yuav tsis muaj hnub no. Tsis ev. Tsis ev.